Right, niti yokinene na nibwa non tupokona kanya kwatana na oni oroperu ari kinde to chaweru da mwa kwitariki 19 mweri yeli mwakeni yengiri 25 oroperu etu kubanganiriti manto kadomba kinyaya maneti na muchimani yoro yakarakarikite garoni ya munini wa rais na Ramiro marombete kwedira bai kinyaya na yangia maingi kinde to chetu oroperu ari ndimbere yara tukirito rito kinde to chetu. Mwakuruna na batato gututiro toro chibitare bare kunyonda wa ye kuwera ye kereke yogurt. Atungeria bamwe Meru chamani ya nyuma ya muchamani ya Karen Kwariri otungeria wa kaunti ya Meru. Na njuri ncheke yaro kumeneria muchamani ya atungeria bamwe nyuma ya gutirimana na DP Kindiki. Erueto kuretera roni romo anyarwa garu ya Mudaraka. Wanaitwa madhidi wa Roberto Eno Maureen, Kirmina Ngeto Phineas. Imana, ndeto cheru da imwikambiria da ichuchongwa tukambiria ni ati atungiria ba kaunti ya Meru bario kiraitu murungi Peter Munya medikali ntore bunge MCAs mirongwena na mugwanja ni bachimaniria utuko kwariria utungiria ba kaunti nyuma ya muchimani ya Karen yurayo atungiretu ni DP Professor Kithure Kindiki atungiria bahani bawatanirite na Kayuka Mwati dirikaine ni batire kuthikira Meru kenda kono kyotungiria na kinyamirandi ya wetina mbere. Na kare mwanya na ritiria kuonekana otubo ukira ntukwenarwa mushemano jorumo katika gavana bakuru ba kaunti Meru bwana Kirito Murungi bwana Peter Munya senator ukanyumene bwana Medekali Ntore abunge bonde ba Meru MCs bonde ba Meru amwaka njoli ncheke barirebere na barire wetina mbere ba kaunti Meru kulingana ambishira tomokirite kumakirika nyoni mtwetu ororale kiri mushemani ojojo ishona neti urumona ngwatane rwenene ntomonyo iri kinyere mwingi mantu ja kaunti Meru joje no batumono nkurukeja mona shesonde kiumbe oho na kulingana kanyoni mtwetu na raturi atongire borale kanya kwedro bekidani kinya wekinya kumana ndikweta na mbere ne nyankoroki mbere tariki 10 mwezi wa twetete mushemani ojojo najo juraithikire nyumejo munioris Professor Kithure Kindiki onture neje Karen atongire bakionekana kwandikira thirikari Kenya baroge ntumuri na kumira kire Kithure kiminene kaunti Meru wantukira twetete Kithure kionania ethiro bakendera ukindane barabara ne mwaka ere kana juketho jo mwamberio jo muthirikire jo chore o tegerete no kwekire moyo jereza mbichene yakona ni atongere babaro beno itekibune na bogisisi nene kaunti Meru amwa magana na magirija thingati ibona ni tie bakenda gutema mukondo jo mwezo gisiasa bakiwa gutombeka kaunti ngi chito chigita na mbere inde kaunti Meru no sinema na madrama atere na kumakire kanyoni mtwetu na turite mishemani wankabo ikambira kwedure kideka kumira ja gweta na mbere muguna moroto jo more na juju kureta Meru bonde amwe koromba ninya kweregera nikenda kuna rugendo rwo kuma Misiri gweta Kanani kwa ntuko 26 iritigere reporter Ntoshoro TV kuma ja kingine ne kinene kemusho Nairobi mbita Boniface Mungera. Kundukia kurubanjuri ncheke kirakiwata governor wa Meru Kaira Mwangaza mbaru gitungiretu ni mukarigite wa Adrian Ruiba maneti muchamanio yura budiriwe egoro ne bamabatungira ba Meru nyuma ya yura karikite Karen kwa DP Kithure Kindiki na bakuwa nimbichete agiri nje ya yumba kwadura na Meru ibakurigara imbi muchamanio yura direte ukibangana yura bakiromba nendikiretu Murungi no ntu mukuro wanjuri kwigwa na kutederia kendo chokaniria Meru. Nyuma ya mucemanio watongere wa Meru mwanya urarombete kwigwa ugitana muthenya wegoro kenda kwariria mirandi ya uthii na mbere ne munini wa rais Kithure Kindiki ntere chekare ni Nairobi urarombire kwigwa kithira bwega indi mathani mangi mogoro kumba kwigwa kionekana bamwe batongere baruthite mucemanio guntu kungi indi gikundi ya kurubanjuri ncheke batongoreretwe imukaririgite wono andiria na ruyaru ibamenerete mucemanio yo gajiri bakiuga bomba kwigwa kithina mbere na kwangaratene mantu mega mara barombete kwigwa bakiare bari kareni
igoro iturethere muchemanio ywa deputy wetu wa president Kithure Kindiki aitete Meru County atongoria ba Meru County na twethie boya na ito mwere iboega nonto botwita hata ingawa kinyakitha na amenya kwina challenges lakini na twetire na tumiro umeboa we kuona Meru tukwatanira tukwa kintu kimwe kuringana nawe wengwa lakini nonto bora boturiaretie twekuma Karen kwa deputy president wetu Professor Kithure Kindiki kwa mchamano yonge tukuona wetandra yoke endelea mitandaone mbwere to yota Karen 2 hende turoria deputy president wa Karen 2 re arari wo deputy president wa Karen 2 arari wo. That's the question we asking. Na batu kuria ibarabara etre mchamano yono yo to kurike kuthiria na batu twana Meru twana tuwireto tukuwa Meru ikuwatanira na tweta kubuthira maendeleo ya twanenganire nonto Professor Kithure Kindiki our able deputy president of Kenya atubangirana sub county kenda chieto cha Meru na uo sub county irete maendeleo ya bakwenda banjiretie na priority number 1 monga priority number 5 na tobwithia bou totongere tune MPs wetu ndatwe ya na thomero mantu yonde na akiugokia na akiandika wengwa indi tukathirie bwega na twana tuwiritwe tuiche utobangira mwanda wetu na president wetu Meru yatetheka miaka letiere mbere turinga kura 2027 bahati mbaya na muntu tena nthoni tena ume aitaka bwithe muchamano yongi jwa ingulundi kinyantu batare muchamano nayo miaria no ya mukariri gito yo nombete kuigwa wa tambaru imwandiki kirenjori wenu na Solomon Kenyua uraombete kuigwa akiuga uyungi muchamano uraruthito wa yiri no kuthina mbere na kwariria mantu kiumbe inditi kwariria mantu megeni na uthina mbere Meru akiure Kindiki na thingatiro bura baraugite kare ni atakwangara teno na antu bangi na mantu ya jarejire tiga muchembanio jongi tiga jora turale iyo jawi mantu ya kinyume na kethere jora thitheruwe bo barathitherie ijwao tejwa Meru na pamuthia buru tulenda kwira deputy president manjora turabangire turi a Meru ijwaga tuthitheria ora turabangire no turetikiririe non tonjorie Meru itanguge na thirikari rero kono makatu yanguge na kawira ainga bano Meru no makatu yanguge na Kindiki deputy president wetu na no makatu itanguge na rais wetu William Ruto na MPs baba bakwenda kwangaratania Meru abataweza batiomba Meru tea Meru ne eto twinde itamwenda imwaria kirikanjo ino ya Njuri Ncheke. Sisi tukiwa wasee wa Njuri Ncheke tunakasifu na tunalahani yale yalitendeka. Ni kweli wasee wa Njuri Ncheke? kweli kabisa Hiyo kama konji ya usiku mnaikataa kabisa. Tunaambia Kithure Kindiki Kenya yote ni yake na amesaliwa Meru na ingie Meru. Nataka nimwambie pia ngavana wa Meru akalie kiti, hakuna mtu mwingine. Hata akisikia chura ikipiga kelele kule asibabaike, kiti ni yake na afanye mazuri ya Meru. Kiripotera Ndeto cha Weru TV kumagaru ninene ya Kanja Njuri Ncheke mbetawa John Ndega. nyuma ya muchemanio RDP Kindiki aretanite goro Karen karibaburi ni bachuketie nkatho bakiwa mabataro yao ya witi na mbere yethirite nindi yagikigana bakiathira nindi barabara chio yekiro la misti maiga kinyamaturene nikinyotu ngatabogi mabukagira na yangi yara mubungere ndikire arethirite yakinyetheke KDP Kindiki igoro amuna boni boriti manto ya gutira ni yakulikidwaga kimutegi na otwachio
nyuma ya munini wa rais kurutha gikaro ntugo yegoro muci gwake Karen atongoria ba Meru na kira mubunge ona kanyaga kuromba mathina mbere mwanya kiri gicigo mbunge giake indi akariba bori bumirite na kuga buibaganiritwe maendeleo mara mubunge wa mugambire ndikiria retirie na bakiweta bura bakaomba gutetheka na maendeleo mama turakurukiria barabara kuma Gitimene weta Mwanka Kirua kene ibo rais twakurukia barabara kuma aja Mwanka Kiracene barabara iga gitata igekiro rami mbere turinga kura na itira tonere ge system ya thirikari imuntu ona ari nkwira muringi oro ringa kura kena nguge wethro etiti utegate kanya gaku gweta kuringa kura iturakurukire tibitari Gitimene level 4 na egoro iturugire to level 4 tere bodiri ekero intobire bibati kwa bieke level 4 twakurukia stima anto stima aritire andene aburi sionde anto beto bati kwa bena stima na irubu na ne omoto president wetu William Ruto bena kindike anto au ndira tosekera mono barabara yeze keja gwekero rami mukariona ari otetheka aitogire mheshimiwa wetu honorable Dikiri barariririe mantu zanjerezi yetu kuma Kirua site Mwanka Kirua na mheshimiwa itu kugaibwa kana ntuborombete gukinyithia mantu ja Mwanka Deputy President na kinya ngomba kuza inyiria kwa bunge ni sibitari yetu ibwaga muno tuna population nene sana aja sibitari yetu ka level 4 ne karetro intobire bionde bikwendeka tutethia muno anto tugita kuraja ntunanduka takantukoneji lifalo ithithwa ki level 4 riu maki level 4 ugeta ki level 6 iri to level 4 ki level 4 itene equipments igapungirendwa etethia area muno Kirua na nari na antu betu bakomba gutetheka sana na ndaigua riri nyaru iri nyaku kwena rami gwekirwa na mbaria so ndona mheshimiwa this time natungana ni teburu sima na rote kinya bitu ranenkanire na mheshimiwa biariria muno kindike netekerio tutethia na transformer zegwikira antu betu stima amwe na bobo oni ndi mbere ndi ambite kurega safari uireti Nairobi nkiuga baringire ta forum u akwaja tutuna Kinoru Stadium venue yetu agetarinda seba arabete antu akuista lot of money kutravel kuma antu betite Karen na ndikira kina maana tebweja gutwira mantu status ka Karen ekethero ngaramere gubati kwigirwa Karen ngarame Karen ni kai mono egwita antu basi nganona yankorukie kitho Deputy President kuja Meru arabati kuja wenka onto atumira ngarame njinge na expenditures chiande guru na nkurukie romba reo kiri munini wa rais amwe na rais ni ati maendeleo mama matikethero mema wira ni akende mathithio monwe so that you can get all these services no most of the time the president in the president will promise ruo na ndikira tumba kubatarira iria president wetu iria proposal iji iraretwo ni atongeria betu ikajukua ni implement njireje ni rombi ni okure ni abunge baba inge mono kuma igitare angaine munkana runa ni tunarindikiri kuna different MPs baba kurukirite au ndronete TV na nyambere weru Karen ikorari na nene bonde na indira chokeria nkatho nyei munini o raisi kwithirwa ajoketia antu ba bonde abanene tie bonde na aba bonde aba listi what matters a lot nikethirwa akeja na ja implemented ikethwa ja tithithwa uteaje nye kwithwa kwina muchemane ja jo kuma gicigo mbunge kia Bore ngiripotera Wero TV nyokambitaga ki Mutegi Abisa bako yana ndawa na kubwithi thimi ni bambirite mugomo yo nyuma yantukwira bathirite bakia thirikari kuthira mabisa baba wite thirikari account ine regete kubwa yukiria na mabisa bagitumi na kuna ndi patichoka ngwene mwankara bakethira bakithikira wa muthuri Muriuki no ena rugono ru nyuma ya bakweja na mukaraji wa ndiko 14 ande bakethwa bagita mugomone pana baunikia makeja ndao ne kaunti Meru na bakuthi thimi na yemwe na arua ibambiria mugomo juju kiwa gitumi kio kira kinene gwita mugomone na thirikari ya kaunti Meru ndiregete kwamukira byama byao ojoroba mukirete byama bingi bya ligitani bangi ibokurikana last week kakimya kiathira itugite kaire tukambiria mugomo jwetu kethora thirikari etiando tuthikira
na thirikari kinya gwitwire batirenda kumira beja kuthikira mateta jetu kwa utwire akazi ba Meru aeje ni ndawa baba kwejana nau bate treni wethira pa maserugori umenye kwak weja kura kwa ndawa yu umenye ithina ciaku no tithimi bikuthithika utendawa ikwejano monka thirikari tuthikire imantu akurigaria muno kwethro nyatariki cia narua tutere imeshara yetu lakini harua te meshara tutetera itono kimero kwa tuka nyato tutetera meshara kaire tutetera ya promotion kaire tugatetera kiratasi gwekirwa saini kato kwanda kwira antu beto ba Meru kuma ruare tariki 19 mweri wa 2025 otire services ringe mwankara employer agetikire kwari na batwe na tusainwa recognition agreement. No recognition no work, no recognition no work, no recognition bakiwa na ndibo utikiba kwite thirikari kiraba kwenda ki ni kirore gikirwa ati kwina kiama kia rigitani baija ndawa na bara bangi bakuthithimi macibitari ne ati county ne regeta gwitikiria batu tuliriti nguge ba county ya Meru ende tutwira korita nguge goku ende bate kweja kwekira kiratasi saini yake ni remete toko na tembesa ni a member beto bogete bo bakagitwa mbesa kenda cionkeria kiama gietu lakini kwa tuika tukang'ang'anira karatasi gwikira kirore jaka karamu kwa milioni 3 kana kaba gochwa bae wa contract ya kusaina recognition agreement batu tukugwatire tukuma sibitari cietu utithimi utendawa imbeca cietu tukwenda gwitwa icio tuyobora itu igurie kiama kana ri ata bukua loi imbeca cietu kwenda wita atia twito chikorie mbi ende bi yo tuma wananchi bateseka no ndo ba muntu awitekeria au anaitwa mbeca ciawe mbeca cietu cia mucara citi nyinge muno iciti cia nyumba gakwira itu tuwete iciti cia ngai cia sai itu tuwete NSSF ni itu tuwete atu itu kuici tore no ndo ikuria witwa imbi wananchi bosafira loi. I'm also declaring that because the county has refused to engage us, we are not going to leave any minimal service in this county. All our members must walk out of work and stay at home until recognition agreement is signed. You can play politics anywhere, but you cannot play politics with workers. That is the reason why if somebody wants to vie for a political seat, you are asked to resign from public service. So why should the county government of Meru decide to play politics with workers? Ona tukwambiria mugomo chetu na arua na jokenderea mongare tukathikirwa nchokere kairi Ameru bamenye otithimi otendawa na mugomo jokenderea mongare tukathikirwa kama mbaya mbaya kama mbaya mbaya. Muthuri Murioki, Oro TV, Mutiriwa Kangangi. Ogromo kumontora yantakani mudhambe na kinyetheto koti ya chuka rekwattikana na bangi ya grama na yailene kare ngere nchobindeni watho lita mirongwele Jacinta kare maneti kireti etiare nchobi ende aregana na rebangi kireti etiare nchobine neringito baini ya ngiri nyana ya bangi dhirakita kwa cash beli ya ngiri 10. Samuel Gaishma na kulikidia. Jacinta Karema uraimukari wa ntora ya Ntakani location ya Kamwango sub-county ya Mudhambe akinyithitwo kotini ya chuka mbere ya mugambithania Tracy Wachira ara athitangitwo na mabiti ya mairi rimwe ria kuwatikana na bangi na ringi ria kuwatikana na nchobi ndege iwatho. Kirimbi tango ya mbere Jacinta aririkana ati igoro tariki 18 mweri uju wa jiri ari gwake ntura ya Ntakani narawatikanire ari na bangi ya gramu 200 irane ya uguri bwa chiringi tangiri 5 akuthomerwa ria mbere Jacinta na itigiritie nthitango ino aranyumani akuthomerwa maelezo augite ati kuri na nthaka chiri araitite imutetheria wira ya munda na baraibo bagukirimanwe ichibo
Meru baraugirie bamutigira bangi enu aramugambithania ataurite ati Jacinta nareganite na thitango eno. Walipiga search kwa nyumba yako where 20 liters of the list of illicit brew called umbu was recovered. Ndipo walipata 20 liters za pombe haramu ambayo inajulikana kama umbu, and also 200 grams of bang, na pia gramu 200 za bangi. They arrested the accused and escorted her to the chief's office. Walikamata au kupeleka kwa ofisi ya chief. Officers from Marima police station were called. Polisi kutoka Marima police station waliitwa, who rearrested the accused. Walikamata Jacinta nagitirito etua ria kurekerwa na bondi ya chiringi ngiri 100 kana mbia baribari chiringi ngiri 10 ara igambarire kathikirwe tariki 26 mweri uju. Jacinta netegeritie thitango ya chire ya kuwatikana na nchobi ndege iwatho ya lita 20 ira akwirikana kuwatikana nio igoro wariru. Hiyo kampuni ilikuwa tutengeneza kuita watu walisaidia kwa shamba. Hapo ndipo watu wao walikuwa wakinisaidia. Kerendi tango ino mugambithania Tracy Wachira na mugitirite baini ya chiringi ngiri 8 kana kibungo gya ntugu 14. Sheria inavyosema kuhusu kosa hilo, kiwango cha hiyo pombe, kuwa umekubali mashtaka mara ya kwanza umeletwa kotini na kuwa hujawahi patikana na hatia hapo awali. Koti imesikia malilio yako na inakuhukumu ulipe fine ya 8,000. Usipoweza utatumikia kifungo cha ndani ya siku 14. Hiyo pombe itaharibiwa. Na pia uko na haki ya kukata rufaa kwa koti ya juu iwapo hujaridhika na uamuzi wa koti. Nkiripotera Weru TV kuma kotini ya Chuka mbeta wa Samuel Gaishima. Right, na nikumira kinde tutukoda tukiona akanya kunoka indi nchokirete na ndetu ingi. Kambuni yetu ya Rhino Mabati egwethete maguriko gwethie kugwethia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile gauge 28 made ara magurija gwete kuma 120 mwanka 745 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndene 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndene 499 ake. Okenda beshe cia kuciurire guru ja toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe mumero akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato aja Rhino Mabati twethirwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi. Turiongire industry yetu ya Rhino Mabati irere kithoka njire na Meru gweta Ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana 0740 229609 weka oda yaku. Ameru ndewerere mbere ng'ombe gekaragwa. Rhino Mabati, mabati jeto tokarie bieto. Rhino Mabati, do it best on top. Aro aiboje tana bote karakara andi mbi baba kare moka imbi nko barukira nante kuivangete Tujakavakara chap chap. Aya, kwani yako naye mama? Tipo akiora ya bioria. Ai, ote jojo agita nyanduki. Wega boraha premium kavagara darika idhano akinkimane na nonyiri. Boy na haraka. Ote mbako za kwa bumo tike boromete. Jojo kaya yana ruiro ate. Mako tsadia kuarete mutu jakavagara wa. Kanyi ya ngarama yorugi okori rumenoga no kanyi ya madha. Manto jonde ni sawa na raha premium kavagara. Raha premium maize meal kwa raha ya family. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a love once lost, Alabel, wanakutupigania.
with you. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Na tuchokana na nyuma ya video kudhilunkia kwa mitandao na ikiona ni msiasa Edwin Bundi kiongozi kwengwa mchemoni ni yurari kwa DP kinikia tukwero na ntadhiriti akiriana na bunene nedra kiara kia ontubo na redriti nindia kiara kia kwa baibu ina kuwa budu kurari kiongozi nkorokina meneneti mutungiri wa barapa ingende ni ambunge nene Kimani Ichung'wah kwa ya mairi kia wembe ni ule migambora ni ndia direti akiwa ni koneka yakakwento bukwethira bukibangawa ke kwiritetine munini wa rais Kinandi ni kishangasha kile kionekana mdajwe goro kagita karia Amiru barani ya mchemanio na mnini ya mtongiri ya mgo kidhure kindiki ala msiasa Edwin kiongozi alaonekana na gitwa itiene bia mbere ala kalindi na kumaru ome Antonia Edwin kiongozi akaririo ntububu edho akiugo yu so nande tena thina na kwingwani lakini anto bamenye uni inda menyeri te bia mbere ebyo nkaranthi muchemani ojora jokalen the protocol and deputy president ibo baene gutubangira iti ande ndi ukaragitine no monkambire mumiru ndaigwa gituma kiamberia kuma o keuma nyuma ndaigwa bakiuga amuke atoke na ndi story iria na ni ndari actinda ugankethia kirinde ndabera bwana sifiwe na nderwa twite tumare twite kianene bangi beja twakorukania twambirie muchemanio twebere sinine untubungi dabu baraburu achone mudajwe goro antojeke mutongire barabenge mbunge nene no Kimani Ichung'wah agita miarieje. Your Excellency, sorry nimechukua muda kidogo, acha niende bunge, sina uchochezi. Nimesema tu usipofanya kazi wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule. Mtu akishindwa na kazi safari ilikuwa. Lakini mnaona kama huyu anaweza shindwa. Si miezi ni 3 ametuita hapa tuongee mambo ya maendeleo ya Meru. Your Excellency, vile tulisema, mimi nilikuwa hapa na watu ya Kiambu. Na niwaambie niliwachochea kidogo nikawaambia next year lazima Professor Kindiki atuite tena. Atuambie yale tumesema hapa kama yamefanyika, lile limefanyika tunasema tick. Ile haijafanyika anatuambia kwa nini haijafanyika na itafanyika siku gani. Kulingana ni kiongozi au Kimani Ichung'wah atabali gutamyarie ekonejeka kuthomera Meru. Oni nkuwa ntena thiri na ntegwiritwe imuntu gwetwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah bado totembo kuretera antu Nairobi weja gututhomera. Tukuretera antu Nairobi tujete kwariria maendeleo yetu ya Meru. Ugwo weja gututhomera na kuthomera deputy president wa Kenya. Kinyokeja kwithira na nenkeri giti kithure Kindiki na bati kwewe heshima na kinyagwe we majority leader. Uri mujumbe MP baba bangi only that we majority leader wa assembly. Bajaire edho akigomba kudonyane njama ekubangwa ekwangaratani otongere bakindiki. Tubarabara ali muchemani juria ibaragirwa bangaratana na bathura no ntuthairo ratwirire warega gwita ngugia ngoretanga mantu jai wembe ni ule na otwira ore wengere Gachagua tutina thina na kwengo Gachagua nani na ndi kwenda otwira atiri kinya kithure kinde kiomba kwithira ate safe no ntunura tukoni family wembe ni ule tiga thireti na matisho kiri deputy president wendete okiri wendete thiri kira turagirite aria ni mantu jegenia na maendeleo ya Meru te kwenda kumenya no waraja Kenya nkurukie mtungi no ntugutwira musemo jwa wembe ni ule igutwira kwe muntu bukwenda kunywa kana bukanywa bandaye na muthienda akibwa mantu jajo ndajararirwe ya mantu jo itinambe ne county Meru ketho jathithika thirikari iketho no ntubakuga ukeja kwithira thina ira cionthe irandreserwo ni ajumbe thina kwa thina ikathithwo ni thirikari batu tugicoka kare ni kairira turero tugacoka which is ngeja nkale hola ndira karambu maruo kaire ndina thina indi nkauga uma
batwe kira tukwenda maendeleo jaria jakethera je maendeleo maratatine nerega kuthithwa oni ngeja kare ni kaire ndeja nkare waria na muge uma mumarua kaire na ntethera ithine ko no ntwa nketha ngitethagia mumiru na mwananchi o kawaida uri okwenda gutethwa ni thirikari. Muthuri Muriuki, Wori TV, Mutirijo Kangangi. Na mwekuru mwana ende na nabaki bathatu ba miaka 11 mwanja na ilini bakwamukira utungata cibitari ne Nyambene level 4 nyuma ya kunywa ndawa ya kuiremera kuringana na ripoti ya cibitari. Mwekuru nende aragungania ndawa na yogurt na nyuma ya gukundia nabaki kinyawe thira imyunya hapa na banende bakinyizu cibitari kumania na rubwaki na kinyota ikana arabetite na mbere utungatirwa Marion Karugi na ripoti. Mwekuru umwe wa ukuru wa miaka 29 ina wana bathatu kuma Nteresi Kiengu gicioni kia ubunge kia Gembe Central wamwe na namba webo bathatu ni betete na mbere kwa mukiro tungata sibitari ya Nyambene level 4 ani nyuma ya mwekuru uyu kweria kwiruta moyo na njira ya kunywa sumu na ukundia namba webo bathatu. Kuringana na daktari munene wa sibitari izi Michael Kariuki, mwekuru uyu araurire yogati aunganiria namba na ndawa ya kuwira iria bobu manetia na nkusanio cia kimesie. Ningependa kueleza kuwa kuna watoto waliletwa hapa kama saa 6 hivi, watoto watatu pamoja na mama yao, na ilisemekana kuwa mama mwenye watoto alikuwa anajaribu kuwatoa uhai pamoja na uhai wake. So wakanunua dawa ya kunyunyizia magugu na kanunua kachupa kadogo na akachanganya na yogurt na akapatia watoto wakunywe na yeye pia akakunywa. Na baadaye mnamo kama saa 6 hivi ndio walifika hapa na tukawahudumia kulingana na ile hali walikuwa nayo, na ningependa kusema walikuja kama wanatapika sababu ya kunywa ile dawa ya mimea ya magugu ambayo ni herbicide, na tulipowahudumia kwa sasa hivi wako kwa hali nafuu na tumewalaza ili tuendelee kuwahudumia wakiwa kwa ward. Hawa watoto ni watoto wachanga sababu yule mdogo kabisa ako na miaka 2 ambaye anafuatiliwa na wa pili ako na miaka 7 na wa mwisho miaka 12. Kumania na karikare aciari ni bauritu kuthira ciando cia kimesie na njira ya kwaraniria na bangi antu akuyukia tali ara kuthiria family. Watoto hawana hatia, na kama wazazi wanakosana ama wanavurugana, wajaribu kutafuta mbinu mwafaka za kujaribu kutatua yale shida ama zile shida wako nazo hospitali kule nyumbani, na si vyema kupatia watoto wachanga namna hiyo dawa ukiwa na nia ya kuwaua, kwa sababu kile kiwango cha dawa wamekunywa ni kingi na ni kiwango ambacho kinaweza watoa uhai. Na wete ni banenkanirite karikari kiri mabisa baborisi, na katika ile hali ya kujaribu kujua ni kwa nini mama alipatia watoto dawa, tuliweza kuripoti hii kesi kwa OCS wa Maua na akapeana afisa ambaye sasa anaendeleza na uchunguzi zaidi. OSPD wa Gembe South ya Kim Silgage na wete kweria kurita mtu moyo ni kiutatina watho na ni bambiriretie kubwithia usunkuni na bakamenya etali ya kiwatho rira bakajukia. Huyu mama anasema kuna matatizo ya kifamilia kwa nyumba yake. Hatujajua haswa ni shida gani ya kindoa ama kibibi, lakini tunangoja ili aweze kupata nafuu ndio tuweze kufanya uchunguzi zaidi.
mtu kujiua ama kuua watoto wake vyovyote vile, hata kama kuna shida kwa ndoa, kuna watu ya karibu ambao mama angestahili kuongelesha majirani. So ile hatua mama alichukua ni hatua mbaya sana, sababu ukiangalia watoto na wadogo sana, mtoto ya miaka 2, mtoto ya miaka 7 na miaka 12 kulazimisha kukunywa sumu haikubaliki kama kabisa. Hiyo haikubaliki, huyu mama amekosea, na tutajua baada ya uchunguzi ile hatua tunaweza kuchukua ya kisheria. Nĩwĩte makarika ya kweria kwiruta moyo nĩ yaingĩte nĩ nyuma ya ntomurume ũngĩ nawe wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũkũmenyekana Eric Mwenda kuma Kimongoro utauturo ntuku ya ruari rirakwarukitwe cibitarĩ-inĩ wĩjĩ kinya wanyuĩte sumu no ntubwa ndoi cia kĩmĩciĩ. Hizi kesi za watu kucommit suicide ni kama imeongezeka kiasi. Sababu kweli leo hii mwendo ule askari wakiwa pale hospitali tulipata pia kupashwa habari kwamba kuna mwanaume mmoja by the name Eric Mwenda kutoka pale Kimongoro ambaye pia aliweza kukunywa sumu baada ya kuwa na kukosana na watu yake ya familia pale, na alipokimbishwa kwa hospitali pale Nyambene, kufika hospitali akafariki hapo. Na baada ya uchunguzi tukajua kwamba yeye aliweza kukunywa sumu aina ya Tornado ambaye insecticide mbaya, so yeye aliweza kupoteza maisha yake. Uchunguzi pia tumeanza tujue ni kwa nini ilifanyika nini akakunywa sumu. Kwa hivyo tunasema si mzuri sana hii watu kuchukua hizi sumu ama kucommit suicide. It's not the best way to solve issues. There are so many solutions within the community. Nkiripotera Weru TV kumembe Bito Marion Karugi wa Kinyua. Tiria 15 niwatikanite ithenji imbere South nari chunchi bimone ndibitikone kabi kituganirwa kwithira nibiendetwe muntu mone kirimpene na nyamene ndetigiere ye kwa kituone kya burithi kya mugoya chonkoni bogeta na mbere rita mwaniki na tutariria ndetoi. Mundu murume umwe ni ugwatitwe akuite nyama cia mbunda 15 mwena wa Mberia Therero iretetwe tauni ya Embu utuku wa kuramukira umuthi. Guku nyama imwe itesikene kuria ire kuri na guoya ati no ikorwe tayari cienderetwe ari ngurani. Ino ni kulingana na Public Health Officer wa Embu West niwe John Njagi. Ngarira nyitirwe ina nyama cia mbunda. No nyama icio itirathenjirwe Embu West, irathenjiritwe Mbere. So ira on the transit to wherever place kura tuta establish ite kura ithiete niku na nyama icio ironeka bara irathenjiritwe vandu vaino theru nundu twise Embu tutisirota ya mbunda ni 15 iria irarikitie kuthinjwo na igekirwa ngari ni kwa mwethira ngari acokwe na varia no ngia tuthie vau ngia ngari iri we have to disinfect that vehicle. Na varia uvaririria wa nyama ino urai wa gikiro kia nthi guku igikagira muturire wa andu aria mangikora marairite vatikari. Nyama imwe ira na igunyo that means itiraenda DNA ndagitari ngari yo ndirene randu kuria nyama riria ritekerie ria gukorwa ri transport nyama ngari yenyewe ndina marwa ya go transport nyama na riu tura estimate kilo kwambia 500 cia nyama ici irakuitwo ni ngari yo. Na varia riu ekari ya Embu marauru gukorwa metho makiria makigura nyama ni gukwithema na kuria nyama itagirire cia mbunda. Ni imizire ngageria kuria andu a Embu County matige kugura nyama ovyo nundu kwimbucerire ndia nyama ciringi 400 ingi kendia 400 ingi 700 na ni twisi nyama Embu etwikite nitayo gicukiro kia nyama iria itagirire irathinjwo na kugithakari ng'ombe raingu nundu anthrax foot and mouth brucellosis those are zoonotic diseases na uke ure ucokerwa mbere gwikatia kuthie thibitari ugatiritaga murimu utaravoro karibu waumire ku. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri.
Amemba ba society ya Moringa Banana Irrigation Cooperative ivarombeto kongela maketha gutigira kiwanda yekurunga makibiachara kirimo chimanio yo mwaka magutuni mukarigite wa Jones Monene na taririti arimi baingine batekomba ukinyanira maketha ya marigo na buramati mugambi hotutaria ndi batari kwirutariria kenda ukiri urimibo. Aremi mbari cia mwembe bauritwe wikira urito urimi bwa marigo meanga marenge na nkinya menye metune kenda gutigira kithi kia murandi wa Moringa akira kirimbari inu gikuona into bia kuthia kenda gukiria motoro maturi bambari ino. Even in the market yantu bamenyerie nguso nelali in the market, lakini mutune wina changamoto kidogo ni tukulia alimi bongele ulimi bwa moyo mutune tukawubongele ulimi bwa malenge mikwaji tuina changamoto ya mikwaji ya kuumia na kuthia tuina changamoto ya ndiweta wa kiganda na gishagala nijombe kabulu nuntu bwa banana clips na molalu ino ingi they are in plenty na jio twaicho ila thoko alimi bagatereka lakini tukubera bongere yu tukumba kuroda value addition tonto apart from kuona ambia abwine tuibatikwire andikite 20 youth kuringana na kiama ba murandi uyu kiri muchemanyo wao wa muthia wa mwanka baugite thinera nene kiri kithigi kia wikwagia into bia kuthia atwajukia norito atwambiria kwiregister anikenda tumba kuona into bia tubia gwitende na bio na eba twirire tukambiria na ndigo twambiria kuhanda ndigo kwa wingi tucoke tuhande moya tucoke turude murembe ya mboco tucoke turude into bia bikende kona malenge na nikenda tukamba kuona mbeca cia kumba gututedia kuthomithia ana betu na gututedia mauntuni metu na kogu no tuthiete na mbere kubanga interview tukiretaga kiaraniria na arimi bambari ino cia mwembe bariuga murandi uyu no agitumi kinene nontu no kuruta bia kuria na nkinya kunenkanira mawira bagikathagiria mitwira yumanagia na interview na kuthirwa kithini giki mutuo uyu wina malenge wina mbende cia malenge na kwina migwasi no kumenya migwasi nayo ina kainya ka kio alafu tuena moya na mpemba kidogo alafu tukinekererwa iyo mixa yote transformer ile okira wega muno na tukambona kuthondeka twana twingi no kumenya riu nasare imwe ona ithiete kuingwa lakini kuma twambiriria nitukuona na misi ikibwa muno muthia kuringana na Jones Monene uranwe mukariri gite wa murandi uyu ariuga nkinya mbeca niretaga kinyamara kiri murandi uyu tuina tubia tunini tugutuma tuina minimal production tukona mbia nyingi because we have the capacity kithige tukina uwezo wa kumil kana kuthia tani 10 tuko clips yetu no machine ile leo no ilude tani 5 jiandi kujia green kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Maraham mbitagwa Martin Mugambi. Thirikari yambirite kwamukira boya mubango iyo inwa jamii antu bakuroni baugite iyo kubanyeria nene bangi bone ndi bakiwa batikomba gukiria thimu cio bakiromba banki gweta mbere kubanekara mbeche cio kurone kenda bomba kwithira nendi che bakinyelana njira yagirite bakiwa thimu nende icio bangaratania na ndantu bakuru batwire thina ira irumirite indi mutaratara agwa akuru bara bakurukitie miaka 70 kunenkerwa mbeca cia ukuru ni gutwikikana no mwanka muntu aithirwo aina athimu na laini yake na arende akuru baba baibumirite bakiuga thina ini anjiritie kuonekana na bakona kinyamara akinenege kwithirwa bamu bao batikomanya kinya gutumira thimu mbeca ici ukuru twaritwa mbangi-ini atoya ende nitukuria thina nontu ya uinde na miaka 80 ndina miaka 80 na mbete ni thimo nte komeminya onkwirwa nio antu bakuru bonthe ilare bari bathiatanite na mbeca igwitatia wigonenkanirwa torike ni thimu ine
ukera ngathimu na kibande kia muntu ungi iguru aita kuria ringi waitoka ora kandi ukera ngakaora wikirwe ringi tuthiulungi tote mwakuru te kuulare ngakoro inkoro itise guthoma ngakoro inkoro antu bare uri baere ngendeto utathani mwana kibande akwire ambesa kurairi na itarere njerene na waya kamwe ko lo mwera nkono amwethia awatenthia ite na to uwe batu ngakoro ni mbesa obicine orairo yaira mbia cio goro wino nta ya cio ni pande kia thatu ndateru computer no nta cio yani na ntomba kinya kuna nko tutumba kuna nko Rwanda ni njou indi bakiromba athirikari ukaya kwithirwo ayenda ni bacokeria mutaratara urayo kuthia banki na kwegwa mbeca ciao batakubatara gutumira athimu bakoro yo muthako na kwire mware na itere kuraya ongere mrendo utani wone no wonto ndiano ndi mwatelete antwa ni ataka mnyamba cio koro na nare yambia nimbia karabio thirikari ni menyamanto ya yani manto manene muno ngekuto menyamanto ya ambia kandi torenderuana na waita na kurinzita na kwambia na kwa kaliteana ringi waita na leo na leo karita ngakuri nkrosi na thina pio nyinge ikariara ende itocokue wona ara turare thirikari ne minya ume bwa bantu bakuri nikenda tuminya thirikari eminya mantu akuru Kumalare Gebe North Petan Class Chabari. Senator wa Embu Alexander Mundigina rombete thirikari kongela kigina kichukuru cha secondary kenda gukiria myako awete chukuru nyingi matureni tena myako emya nonto bombecha kwithira itekwana unterapura buringithiti kithomo bonene ya kiariae bere south ugite chukuru matureni inaitobaka ina kumbecha ni batera kwano kuringana na wingi kanoni yu bwaritwa pia budget ile itakuwako wakati ya mwaka ambaye ile itapitishwa katika June, wale watapitisha ile budget waweze kuongezea pesa ndio tuweze kuona vile elimu ya juu elimu vile itapatikana. Kwa hivyo hata shule zingine wakuta haina walimu. Kwa hiyo serikali imefanya kazi mzuri kwa ajili walimu about 76,000 iongezee wengine kwanja JSS na wale wengine hata wa primary na wa secondary ndio elimu iwe msingi ambaye ile inafaa. Wakati nilikuja nikakuta walimu wanafunza na wakienda kumaka mitihani ama kuangalia makaratasi ya watoto unakuta hakuna pahali wanakaa ile meza mwanafunzi anasomea na ile kiti mwanafunzi anasomea. Mimi mwenyewe nikaona ni vizuri ile msara yangu kidogo niweze kuanulia meza na viti ambazo nilikuwa nimeleta siku ya leo. Kwa hivyo ningeomba wale watu wengine wako na pesa nyingi waweze kuingia kwa mazuri zao. Kama mimi shule hii nimekuja siku ya leo inaitwa Gikiro Secondary School ambaye ilikuwa chini sana. Ningeomba pia motivation iweze kuonekana kwa wale watu walisoma zamani waweze kuja kusaidia ndio tuweze kuona elimu vile tutaweza kusaidia kama vile serikali inasaidia. We have a problem of finances because the population is not big, so we get very little capitation such that it is difficult to do much on infrastructure. We also have a problem with the parents' payment of fees, so they can hardly afford to make proper classes, to improve them. And that's why we are seeking from any possible help, any possible donation, so that we can improve the status of our classes, and that will make the students happy about them. It will also make them attractive to learners. And I also believe one of the reasons why we have low population is that the state of the class is not appealing to many students, so they end up not liking the school. We had a problem with the teachers' furniture. You have seen in the staff room that the teachers have been sitting on the student chairs, some of them very, very old, some of them not in good state. Well, a teacher even informed us that at one time she sat and fell down because the chair was not in good state. And I consulted the senator, and today we are happy that the senator has come to our school and he has brought us very modern furniture for teachers. We really appreciate that as teachers of Gikiro Secondary School. We are happy for the new and modern furniture for teachers that we have received courtesy of our senator. Waita nono tudatweka rakatanta kende tuchetone beno ntubakwithira watanirite no ntukotanira ngona chikinya tha ithatu na nusu no ntubondeto chero tha ithatu muno etwa mathithia ukare Maureen Kirimi ngitwa Phineas Imana.